Malɛ malɛ, cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɣän Mama Mual Diaal nɛnɛ kä diaal kä Yurop kɛnɛ Aprika kä Amerika kɛn Kanada kä Australia kɛn Asia. Nɛy rɛ dhɔr min gɔaa Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛnɛ dhɔr Jikäny. Ala mɛ bɛŋä kä la video nɛ Kuɔth Nhial lɛ duŋ Puɔt Kaŋ ɛn ca gɔ̱r kä ca lat ɣöö Puɔt Kaŋ puɔ̱nydɛ cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ ɛ wä gua̱a̱ luɔ̱k cɛ wä gua̱a̱ luɔ̱k cɛ bi luäŋ bi puɔ̱ny ɛ la kɔn pual bɛ kulɛ wä gua̱a̱ luɔ̱k. Bɛ ku ŋot kɛ mi guic kɔn ɛ pi̱c kɔn Nuääri ti Nuäär wewni. Ɛn ɣöö kumɛ jäŋä piny ŋot ɛ kumɛ bɛ ran ben kä media bɛ lat ɣöö nɛmɛ kumɛ ta̱rɛ ɛ kumɛ kä. Kum mi cɔl gaat Nuääri tin cɛ yiɛn ni kɛn ni kɛ jiök. Kum mi ca ku lat mëë da̱a̱ riɛk ɛmɛ mëë da̱a̱ ni tok ɛ ŋak kɛnɛ ŋak kɛnɛ wä näk raan kä thiec jɛn ɔ dee kɛ raan duec kɛ jɛn duec di̱t ɛmɔ bɛ thɔl ɣöö luny jɔk gua̱l luɔ̱k. Kä ŋot ɛ ji̱n gaat Nuääri ɛmɔ ci lɔcdu jiɛth. Kɛ riɛk in ci dee muɔɔr jiäk. Ɛn nyiŋ diaal ɔ ruac kä media gaat kä dee jiök ci lɔcdɛ tɛɛth. Kömi tëë mi ci kɔn nɛn muk a dhɔn Nuäärä jiäk yɛn ɛ di gaat diëël tin diëël in thuɔ̱k. Yɛn ɛ bä raar kɛ jɛ bian ɛmɔ bia bä la̱t. Kä lɔcdä tɛth bä kɛ män Nuääri la män Nuäärin tin ruac kɛ kui̱ dööriɛn ɛ bi ciek bä ruac ɛ bɛ bä la̱t ni ɣöö mɛ cä jäk in ɛmɛ nɛnɛ. Riɛk ɛ di̱t ɛmɛ mɛ la̱t kɔn ɛ wal ɛmɛn dee dhol ɛ cuarɛ Puɔt Kaŋ ɛ cäŋ cɛ rɔ bi luäŋ. Lät ɛ gaat Nuääri a ciötkiɛn ŋa̱c dhɔn Nuääri kä ŋuan. Kä nɛy ti cɛ cueth cin ɛlɔ̱ŋ cä Nuääri kä ŋuan cän bi bap. Kɛ gaat Jikäny kɛnɛ gaat Bentiu cië mi te wut in cɔal Taban Dɛŋ kɛnɛ nɛɛkɛ. Kɛ kɔn gaat Jikäny. Ɛ cäŋ ni ɛ kɛn gaat Lɔɔkä kɛnɛ gaat Pan Gak cän kɛ dee dap ɛlɔ̱ŋ. Riɛk ɛmɛ tëë kä wut mi cɔal Lol Gatkuɔth. Tëë kä Taban Dɛŋ. Riɛk ɛmɛ tëë kɛ wut mi cɔal i̱ Lam Both. Tëë kɛ wut mi cɔal i̱ Kun Puɔc. Ɛmɛnɛ kɛn gaat kɔ̱kiɛn diaal. Tin ci lɔcdiɛn tɛth kɛ guic dhol mi cɔal i̱ Puɔt Kaŋ. Dee raan yiëk jiök pi̱i̱n ɣöö Puɔt Kaŋ dee ti̱i̱t ɛ bath. Ciɛ tëë gua̱l lat mi mac Puɔt Kaŋ ni jɛ. Jɛn i̱ ca pay lat kɔn te a pastor dan. Kä cɛ lar kä Baibol i̱ ji̱ mi ciök kä ŋuan. Mi cɛ tha̱a̱ny dee tha̱a̱ny ɛn ɣöö mäth kɛ ɣɔw ɛ wa ŋu mi no̱o̱ŋ kööri kɛ wa ŋu mi no̱o̱ŋ gak gaŋni. Cikɛ no̱o̱ŋ duk lo̱cnikun. Yɛn Nuääri cia rɔ jek ala kuɔny. Cualkɛ nɛɛkun i̱ jiök rɛy wi̱c mi la wi̱c South Sudan mi cia lɛ thi̱n yɛn gaat Nuääri. Ci guurikun ɛ tɛr kɛ ko̱r. Ca tɛr kɛ ɣɔ̱kun, ca tɛr kɛ belkun. Ciɛ kɛn yɛn la dee meny a kam mëëdan. Ci yɛn ku la ben ɛ kuany lim rɔ̱dun ɛ jiöŋ ɛn ɛ kɔ̱kiɛn kɛ yiëë dualä. Mëë ci nɛy kɛ ba̱ny yɛ mɔk kɛ run 30, ɛŋu ci raan lat ɛ rɛy tɛkädɛ? Run 30 ti cam yɛn kɛ yɛn Nuäär wewni. Tin te kä Juba diaal kɔn i̱ diaal i̱ ci rɔ woc kä South Sudan. Ɛŋu mi jiäk yɛn ɛ thi̱n ɛ tääm? Mi la ji̱ di̱t, mi jɔɔc yɛn ɣöö la mi ji̱ di̱t i̱ köö ca yɛ ba̱ny kumɛ. Mi la ji̱ di̱t yɛn ɛŋu? Cia gua̱n Nuäär diaal cia ku lɔ cam mi la ji̱ di̱t kä yɛ tämɛ ɛŋu? Mi ci lɔ jɔɔc mi la ji̱ di̱t kä yɛ mi la tëkdun ɛŋu? Köö Nuäär i̱ ɣöö mi ca lar ɣöö ŋak ɛmɔ cɛ mi gua̱a̱ cɛ lat, lar raan ɛ da̱a̱k gi̱i̱k ɛn i̱ li̱th. Jɛn ɛ nak kɛ gaat kɔn tiɛ kɔn kɛ dee jɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ni kɛ wut mi wa cuarɛ a bɛr liɛth ni wal. Ciɛ kɛn ɛ tɛ näk nɛ kɔn i̱ ga̱a̱c tuun näk ɛ ŋa̱c ciɛ näk kɛn. Kɛ gäräŋdiɛn kɛn. Ɛŋu jak yɛn rɔ jakä kuany ɛ yɛn do̱r mi ŋäc ko̱r mi dee ko̱r tɛɛr. Ci kuany dun ɛ ɣöö yɛn duŋdun kɛl ɛ mat. Ba yɛ ku la wa la̱t kɛ wun ɛ cär kɛ yɛ kap kɛ yɛ la ɣöö lät kɛn yɛ la muɔlkiɛn. Ɛn ciek jäŋä puɔ̱ny ɛn ma mual diaal ɛ ŋä cɔl i̱ jiök rɛy wecdä. Mi kɛl kä ruaadɛ mi nhɔakä ɣöö män Nuääri cikɛ ben kɛ lɔc kɛl kɛnɛ ca̱r kɛl. Ci ciek jäŋä nɛy dee mi cɔl i̱ jiök. Män Nuääri ci ciek jäŋä dee cɔl i̱ jiök. Cɛ dee tuɔɔk. Dhɔr Ramadan kɔn män Nuääri ca nɛy dee cɔl i̱ jiök thi̱n. Jɛn i̱ kun ɛ la nyäl cieŋ mi di̱i̱t mi cɔal i̱ Nyanya̱ Puɔc kɛ la̱t ɛ gua̱a̱rdan ëë cɛ la̱t. Ci ciöt ɛ bat ɛ thäk kä dhɔr Nuääri kɛɛliw. La̱t ɛ ca la̱t ɛ Nyapuɔc. La̱t ɛ ca la̱t ɛ Elizabeth Nyadɛŋ Ga̱a̱c. La̱t ɛ ca la̱t ɛ män tia̱a̱ tiɛɛk kɔn ɛ män mandan ni Nyacar ɛ Gatkuɔth ɛ te ŋoth cin mɛ mi cär kɛ wal ɛmɛnɛ. Lɛ la̱t mi cär kɛ la̱t ɛmɔni. Kɛ ɣöö kärɛ jakä ɣöö bi kɛn ɛ kuany. Kä thilɛ ciek jäŋ mi ciɛ la̱t, kä thilɛ ciek tɛn mi ciɛ la̱t, kä thilɛ ciek Murle mi ciɛ la̱t. Cu kɛn ɛ jek kɛn man kɔn kɛ yi̱ te wanɛ ɣöö bi kɛn ɛ la̱t. Te kɛn kɛ history kä South Sudan. Mi mɛ dan ɛ pen ɛ ɣöö ka̱n kɛ ka̱m nhial ɛ ɣöö kumɛ ja̱a̱nɛ mi ruecni ja̱a̱ŋ thi̱n. Kɛ män dee ka̱m nhial lo̱ŋ kɛn män ɛ ti̱i̱. Ko ba wi̱c mi cuali ŋa̱t ɛmɛ ɣöö ba bändäk tekɛ ten bä thi̱n jiök kɔw. Kɛ ɣöö wa na cɛ däk tekɛ tin bä thi̱n. Kɛn mɛn dee ci lät ɛ bum. Kä bi South Sudan bɛ bä raar. Yɛn Nuäär wäkni wut ɛmɛ cuɛ ruac, cuɛ ruac ni rɛydun. Ɛ bɛ yia köthɛ, ɛ bɛ yia guukɛ. Mëë ti yɛn thi̱n yɛn gaat diaal politician ni ken biɛn ni yɛn. Kuany yɛn rɔɔdun jiöŋ nɛɛni kɔ̱kiɛn. Tha̱a̱ŋkun ka kɛɛl kɛ Puɔl Malɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋkun ka kɛɛl kɛ wut tɛt mɛ cuali ŋa̱t mɛni lä ma kɔ̱li. Thɔɔk raan i̱ ɣöö bi Nuäär ɣä la̱t la jɛn kumɛ du mi dee yɛ jiäk dee duŋdu ka̱m raan mëë ci nhial dee nhial bä raar te raan Nuäär mi yɛ guɔ̱ɔ̱r nhial dee nhial mi cɛ lo̱k ɛ kumɛ Salva Kiir cɛ ɣä kɔr ŋa̱k kä yɛ. Kä Puɔl Malɔ̱ŋ mɛ lo̱k ɛ kumɛ Salva Kiir ŋuɔ̱t ɛ mat ɣac ɣöö mi ci yɛn a ŋäc gɔaa kɛ ji̱thun ɛ ɣöö nɛmɛ i̱ kam ja̱a̱n kɛnɛ Nuääri. Ɛŋu kärɔ mat ɣac ɣöö ni mi ca kulɛ wä lat kɛ duer yɔ la wä gua̱cɛ kɛ ji̱thun. Yɛn Nuäär wewni yɛn la kueth kɛn yɛ baaŋ kä yɛn kɛ kɛn yɛn ji̱ cien ni kä South Sudan. Mi ɣöö ba na yɛn bi gat ti kä ci ji̱n ɛ gualɛ ci bɛ yɛn gat i̱ ciötkun kuɛn mi da̱a̱k. Ɛ jɛn ɛ lar kɛ lo̱l gar kuɔth ɛn ɣöö kɔn i̱ cakɛ let kɔn gua̱a̱th thun ikun puɔc. Jɛn i̱ ciek dua̱ nyuur kä media ba puɔ̱ny ni guic kɛɛliw media. Ciek wut ɛmɛ kuäär mi ce̱tkɛ ji̱ dee raan nyuur kɛ nyuur naan ba puɔ̱ny ni guic kä media guic kɛɛliw. Ciek ɣöö cia yɔ̱ŋ yɛn diaal mɛni ɛ puɔ̱ny ni ji̱ lo̱l gar kuɔth ɛmɛ ciekdu. Ɛ nyuur mi da̱a̱ nyuur ɛ ciek kua̱r ɛmɛndan. Ɛn dee jiö lɔ i̱ tɛn dee Kuɔth Nhial i̱ ci ben tini. Jɛn i̱ kɔl in gatdan i̱ puɔ̱t ka̱a̱ŋ nyi̱ŋ a cɛ cäŋ i̱ luk kän i̱ luk luäŋ. Kä ci ja̱a̱ŋ a lar ɣöö bi kɛ naŋ duel wal. Duel wal a wa naŋ cin cɛl mi dee kɔn ŋa̱c cin dee tɔr wiɛ moc kɛ wäl ɛn i̱ Kuoth Nhial i̱ te nhial ɔni. Mi ɛ kɔn a cɔl i̱ wär kɛn cäŋ dee ɣöö gaat nuer rɔɔk kɛ guicɛ. Te ram dee kɛ luäŋ guicɛ ni Kuoth Nhial i̱ te nhial ɔni bikɛ guicɛ la jɛn ɔni. Jɛ la jɛ jiö yɛn ɛ video da̱ŋ wäl dee lat ɛn mama mual diaal mi tëë mi ci lɔcdɛ lo̱k. Kä mi tëë mi lɔcdɛ nhɔk bä dee video da̱ŋ wäl bä dee lath bä kui̱ tɛth kä lɔaacdä. Duundɛ ɣöö mi ŋäth Kuoth Nhial ɛ. Kuoth in te nhial kɛn piny. Ɛ lar puɔ̱t ka̱a̱ŋ ɛ nuɔɔr cäŋ jiäknɛ diɛk ɛ ti jiäknɛ ciöt mi cɔal i̱ nuäär. Kä kui̱ yɛn ɛ walɛ yɛn nuäär wewni. Kuoth cak jaathin. Kuoth ɛ te nhial ɛ jaathin. Mi ɛ duer ɛ pi̱c ɛ ɣɔw bi ji̱ puɔ̱nydu ji̱n ma kuec luɛth i̱ dee ciën ɛ lɛ di dee kä lat. Kuoth ɛ te nhial ɛ jaathin. Kuoth ɛ te nhial ɛ jaathin yiëë kɔ kɔn nuääri yɛ tɛtädu bi te ni jiɛc mi̱eth ɛ tɔ̱tɔ̱ te ciɛ jiäk tɔ̱ bi wä gui̱c nhiamdu kɛn mi te kɛɛl kɛ ji̱ tɔ̱ni. Kui̱ yiëë di rɔm ŋuɔ̱n ɛ Kuoth Nhial i̱ rɔm raan jɛ la lat dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi thil ram dee dual kɛ ŋä kɛ ɣöö thil ram mi cak gɛ la jɛn cak ni ɛ Kuoth ɛ te nhial ɔni. Ji̱ ram dee dual kɛ jɛ. Kɛn Kuoth ɛ cak rɛy tëëk ɛ dee ram bi cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi do̱r ɛ kɔak. I̱ bä yio̱o̱k kulɛ jiääk kɛ ɣöö kɔak riɛm gaat nueeri cä dee la̱t. Bä yio̱o̱k ɛ jiäkni ɛ gua̱a̱c Kuoth Nhial ɛ moc pual pua̱ny bä lät te nɛmɛ mi lar ɛ Baibol ɛn ɣöö bi ria̱ŋdu jiäk ɛmɛ cɛ liet i̱ te nɛmɛni. Ci Kuoth ɛ cak pual pua̱ny ɣöö bä rɔ lät ɛ kä cä dee li̱em ni na. Bä te gui̱i̱c gui̱i̱c jɔr ram mi cä rɛ käŋä cä dee la̱t. Rɛy tëëkädä i̱ ɣä li̱i̱m. Yɛn i̱ diaal i̱ jiäk ala li̱em. I̱ köö bia do̱n nuɛrɛ bia kulɛ kɔak bi li̱mdun thuɔ̱k. Li̱em i̱ li̱em i̱ yɛ bɛ thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö ciöt mi cɔal nuɛri a lar gat dee riakä. Cɛ bi bath. Jɛn malɛ jiäk ɛmɛ mɛ jiök yɛ mɛ dan ɣöö malɛ mɛ ciɛ mal i̱ cuanɛ wä rɛc ba kɔn ɛ ka̱m ni ŋua̱ŋni nɛnɛ ja̱a̱ŋ jɛn an yɛ tuɔɔk. Ruac gat dee riakä lam na luɔ̱c i̱ thi̱n kä banɛ kulɛ guic. Ɛn ɣöö mal ɛ jiök yɛ cua tɛ̈r rɛp rɛp kɛ jɛ mal ɛmɛ mal mi naŋ ni yɛ li̱th kɛ jɛ. Ɛn i̱ tuɔɔk ɛ la gua̱a̱r ɛn i̱ ca mal li̱th ɛ tɛ̈n ɛ kɔn diaal ɛn ɛ gɔw ri guic kɔn ɛ da̱a̱k waŋdan ɛn i̱ kɔn ɛ gɔaa ni li̱th kärɔɔdan. Ɛ tɛ̈ bä da̱a̱ŋ ɛ wa kap kɛ ŋuɔ̱k ɛn i̱ yɛn ji̱ tuc kumɛ cua nyi man yu däk ɛ da̱ŋ ni piny. Cɛ däk ɛ da̱ŋ ni piny kä jɛn ɛ go̱o̱r ɛ bɛ däk. Cɛ go̱o̱r jɛ bɛ rɛl kä go̱o̱r ni jɛ bɛ däk ɛ bɛ da̱ŋ ni piny. Duundɛ ɣöö Kuoth Nuäärä jaathin. Kuoth ɛ te nhial ɛ jaathin Kuoth Nuäärä. Ta̱a̱ bandɛŋ dan duŋ dhɔra kɔn ji̱ keny ka̱a̱t ɛmɛ dan ciɛ dee pul lan i̱ yɛ kɛ thuɔ̱k. Dhɔra mɛ dan kɔn gaat duany gɛɛk ɛ mi cɛ nɛy ni kɛ ni kɛ dan cɛ nɛy cɛ ka̱a̱t ɛ ciɛ dee pur. Kä ruac jɛ ca lat cieŋ ɛ lo̱l gat kuɔth cɛ dee la dhɔra gua̱ndan. Ɛn ɣöö dee ti mɛ dan ni ŋäc yɛn ɛ cä kɛ näk näk kɛ ŋän ɛ näk kɛ ji̱n ɛn ɛ ban rɔ cu pälɛ ciöt ji̱ amin. Ala ɣöö ciek ɛ wä la ram mi rɛy luaak Kuɔth ɛ päl ɛ gat ɛ min daap ɛ cɛ ruet ɛ bɛ ji̱n ɛ päl ji̱ ruëëc. I̱ kɛ kui̱ kua̱n. Ni ba ka̱m mɛ lo̱l gat Kuɔth. Mi ci wun da̱a̱ ruac cua gua̱lɛ cɔl i̱ dee bin ma ka̱l ruac jɛ kä Jubɛ pastor nan. Ɛ pastor mi ci thia̱a̱ŋ ɛ yiëë Kuɔth. Kä cɛ la ni gua̱a̱n ɣöö nɛy diaal ti la mɛk kɛn kui̱c mi jiääk ɛ duŋ dualä kä kɛ kɛn nhökdiɛn kɛ kuän. Thilɛ ram mi Christian mi ci kuäär Yecu yiër mi tekɛ yiëë dualä. Jɛ riet ɛmɛ lar Githith, Githith ɛ jɛ riet ɛmɛ ci lar. Pastor David. Ɛ jɛ riet ɛmɛ ci lar, thilɛ ram mi Christian mi la dual. Mi kuän malä ji̱ yiër pi̱c ci dual. Ɛ Kuoth Nhial puɔthi. Kä dee lar yɛn Nuäär kä ŋuan ni rɛy luaak Kuɔth ɛmɛ ni rɛy community dan. Ɛ ran ɛ na ca kuɛny kɛ ram mi nyun nyun mi thil mi bɛ bi la̱t kä na. Mi bi neni thura dɛ thi̱n baŋ inɔnɔ thil mi dee kui̱ do̱rɛ mi tekɛ riɛk a ca kui̱ny ina ni rɛy luaak Kuɔth ɛmɛ rɛy community ɣä. Dual dual a pal kɛn Kuoth Nhial i̱ ɛ gua̱n tɛɛr a lɔcdɛ kɔc kɛ cuarɛ a kui̱ny kɔn kɛ kɛn i̱ bi kɔn bi no̱o̱ŋ riɛk walɛ ni. Ɛ kɛn i̱ la na no̱o̱ŋ riɛk kä community, ɛ kɛn i̱ la na no̱o̱ŋ riɛk rɛy community ɣä kɛn dual dual diaal an ben gui̱ny ni kuɔnɛ mi camɛ. Bɛ kui̱ do̱rɛ bɛ kui̱c ɛn ɣöö do̱r dee luäŋ ɛ gaŋädɛ. Mi rɛwdɛ dee lɔcdä tɛth kɛ Nyabuɔr Jiöt lɔcdä tɛth ɛ kua̱r kä diaal. Kɛ min gua̱a̱c ci tuɔɔk pan. Kɛ wecdan dan cɔal i̱ muɔ̱ɔ̱t tɔt in ci kɔn loc cin. Dee kɛn di la lar ɣöö lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö Jesus cɛ kän. I̱ kɛ nyin jiɛ wec muɔ̱ɔ̱n kä ba naŋ nhial cäŋdɛ. Ɛ maarɛ Kuoth ɛ kɛ jiɛ ɛ laarɛ ji̱n ciɛ ɣän. Kä duŋ ciɛ ɣän thilɛ maar kä thilɛ luɔt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä Jesus cɛ kän. I̱ kɛ nyin jiɛ wec muɔ̱ɔ̱n kä ba naŋ nhial cäŋdɛ. Nyabuɔr Jiöt nɛ jiökni yɛn ɣöö ci lɔcda cɛ tɛth. Wi̱i̱ kɔn diaal tëë ca naŋ ɛ gua̱n tɛ̈r kä jɛn tëëk ɛ buɔ̱m. Bɛ Kuäär Yecu kɛ luɔ̱cni tetdädan. Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ kɛ luɔ̱cni tetdädan. Cɛ wä ŋa mi te kui̱ kua̱r, ɛ ŋa bi lät kɛ Kuäär? Ɛ ŋa mi bia lueekdu bi nɛy ɣɔ̱kiɛn wä nööŋ? Ɛ ŋa mi nyin wa päl gua̱n tɛ̈r bɛ ro̱ŋ kɛ ŋa? Ɛ ŋa mi te kui̱ Kuɔth, ŋa mi wä kɛ ji̱? Kɛ cudu kɛ dueer kɔ kɛ puɔthdu min thuɔ̱k. Kɔn a kɔn in kui̱ Kuäär ɛ kɛn ɛ kɔn nyin ku. Ɛ la kɔn nɛy diaal ɛ ti kɛ kɔn nɛ Kua̱ran ni Yecu Kritho. Kuoth in ci kɔn cɔl kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dee ɣöö banɛ lätdä kä. Kɛ kɔn nɛ kɛ la thuɔ̱k. Kuoth in kɔn jiɔam bia thiec ciötdä mɔ ŋa̱c jɛ bä lät kä yɛn kä kɛɛl. Ŋa̱c jɛ Kuoth ɛmɛ ciɛ Kuoth mi yaw. Ciɛ Kuoth mi diɛm. Lɔcda tɛth ɛ yɛn gaat Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱n diaal ɛ yɛn thi̱n. Tin cia nhɔk ɛ pi̱c ɛn ɣöö do̱run mi cɛ te riɛk bia ruɛl ɛ kui̱dɛ yɛn diaal kä media. Ci mi yɛ lar pan kä jɛn ɣöö puɔ̱t kɛ̈ɛ̈k ruac cɛ lat cɛ lɔcdɛ jakä tɛth. Kä ca kɛ cu nyuɔth kɛn gatdä tin da̱k kɛ South Sudan. Ɛ cä kɛ lɔ moc kɛ buɔ̱t kä thi̱ji̱n ca ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö kɛn nɛy dee däŋ na. Ɛn a lät yɛn ɣöö wut ɛ cɔal i̱ Makuei Lueth ɔ jɛn puɔ̱ny ciën i̱ di̱i̱t. Kɛ cɛ na dee ŋɔ̱ŋ tɛn 1991 kɛ 2013 mi a kɔn mi̱eth kɛ raan ɛ raan jiö cam raam mi ce̱tkɛ ji̱. 2013 a ji̱ jiö tɔ̱ɔ̱cni kɛ nyimuɔɔr ɛ Makuei Lueth, ca ji̱ jiö tɔ̱ɔ̱cni kɛ muɔɔr ɛ Makuei Lueth. Ca jiö cam ri̱ŋ ram mi ce̱tkɛ ji̱, ca jiö ma riɛk ram mi ce̱tkɛ ji̱ yɛ ŋuɔ̱t. Kä ŋuɔ̱t ɛ walɛ kɔn Makuei Lueth i̱ raan. Ɛ guur kɔn kumɛdɛ. Kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nuääri banɛ liɛŋ i̱ nɛy ɛ cieŋdiɛn bi liɛŋ ɛ kɔn ni. Ban dee kä mi jiäk kɛn mi gɔaa banɛ ŋa̱c wut mi ce̱tkɛ ji̱ dee ti jiäk ɛ lät nhiamdu ciɛ gak. Mëë gatdi kɔn bä kärä ben nyuɔth cieŋ ɛ bo̱r gat wi̱cni gatdi kɔn diaal tiee kɔn. Ɛ ti mɛ mi ca lat i̱ cɛ gɔaa mëë ca kɔk kɛ ji̱ kä Makuei Lueth wut ɛmɔ jiöŋ ɣän mëë ca kɛ ji̱ kä Bol Mel ci gatdi luc raar kɛ nyɔk. Ɛŋu dee jiɔk ɛ tiɛ ka̱n ti̱ni̱kun jiäk ɛ ka̱n ti̱ni̱kiɛn gɔw. Kä ka̱n ti̱ni̱kiɛn jiäk ka̱n ti̱ni̱kiɛn gɔw ka̱ni mɛ la liɛl lat kɛ ni yɛ jiäk ɛ yɛ Nuääri ɛ ba yɛ nyuɔ̱th wi̱i̱ muɔ̱n ɛ ɣöö thilɛ yɛ luɔt. Duer mi cual Nuäär la nyuɔ̱th kɛ ɣöö jɛn thilɛ luɔt kä nɛɛkiɛn mät kɛ nɛy ti kɔn tin jiökna thilɛ yɛ luɔt. Ɛ cia gaŋ raan kɛ jɛ kɛn yɛn ɛ te yiëë dualä. Ca lat yɛ Pastor David i̱ te yɛn kɛ yiëë dualä mi di̱i̱t. Kɛ cɛ lat ɣöö ram mi dual dual la rɔɔda dulɛ nyin nɛn i̱ diaal kɛ bä kä ka̱n kɛ moc ci buɔth bi lɔ nɛ gua̱a̱p bɛ rɔ wä ti tɔ̱w thi̱n ani kä ca tëëkɛ tɛrɛ nɛy näk nɛɛkiɛn. La nhɔkɛ ni jɛ kɛ cɛ rɔ meth thi̱n ɛ gua̱a̱p mɔni i̱ jɛn ɛ bɛ la̱t. Dee jiön nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw ram mi Christian ca mɛɛk ni kui̱ny mi jiääk la mɛɛk ni kui̱ny mi gɔaa. Jɛ lar ɣöö kɔn banɛ te däk cɛ lat kä Baibol di Dee bit cio̱kä kɛl. Ɛ jɛn ni ji̱ dueeri kɛn Christian i̱ ci kɛn dee pal kɛl ni la ji̱ cuŋni kɛn ji̱ dueeri kɛn dee pal kɛl. Ɛn ɛ la pal kɛl ɛ yɛ. Yɛn ɛ diaal ɛ wi̱c Jubɛ näk na walɛ ŋa̱c ciöt kuäni kɛl kɛl na pa̱a̱r raan kɛ luaak Kuɔth yɛn ɛn ŋuän ɛmɛ dee guɔ̱ŋ thi̱n luaak Kuɔth thiec tɛn. Mi na gan wä thi̱n dee wä cɛn dee wä thi̱n. Thilɛ jɛ cä dee la̱t. La kua muɔc kɛn kɔn kɛ yio̱w bi kɔn ɛ cuk i̱ kɔ ca kɔn muɔc kɛ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ yio̱w tekɛ kɛ luɔt raan mi ci ti̱i̱t ɛ ba dhɛ kɔn ɛ nyɔk ɛ jek. Di̱t raan kiɛ di̱t ni yio̱w. Kä gua̱n kɔl kɔl jiöt imɛtdan imiɛm i̱ yaŋ imiɛm wec ran kä tiɛɛkdu bä tiɛɛk miɛm wecdu. Ini guay Kuoth i̱ jakä wä thi̱n ɔni bi rɔ jiäk mi cam mi thi̱n. I̱ dee jiöt cɛ lɔcdä tɛth wec Nuäärä mɛn gɔaa. Ɛ Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ yɛn. Ca wee wi̱c muɔ̱ɔ̱n cieŋ diaal bikɛ thuɔ̱k buɔr di̱i̱. Ti kɔn ɛ ka̱m rɔ̱ ti̱ni nhɔakä ni wä bi com ni kä gaat kɔn kɛl mi nhɔakä ɛlɔ̱ŋ. Ba ji̱ wa jiäk ɛ yɛn kɛl i̱ ti guur mi com ciɛ jɛn guur ɛmɛ kɔŋ Nuɛri. Wër kä bidio ni kɛ tëë la lat ɛ guur. Wër kä bidio ni kɛ tëë la lat ɛ muɔɔr. Jɛn kɛl i̱ cä nhɔk köö mi ci jiäkni bi tiw ba i̱ ben ŋa̱c rɛy Ji̱käny, ba i̱ ŋa̱c Pangak, ba i̱ ŋa̱c kä Lɔw Nuäär. Kä mi ci gua̱a̱k gua̱n dhial tɔ̱ ba ji̱ liak ciɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ pan lo̱k ɛn liak ɛ ca liak ɛ kä Nuäär wäŋni kɛn kɛn wä niɛn. Kä mi nhɔk Kuoth ɛ bɛ ka̱m raar puɔ̱t ka̱a̱ŋ ɛmɔ kɛ gɔɔy Kuɔth Nhial. Ba jɛ a dua̱c kɛ bo̱r thiath thiath kä bi Kuoth kɛ a yi̱i̱r. Ba jɛ a käm a wäl mi dee luɛŋ cär mi la rɛɛdiɛn i̱ Kuɔth ɛn ɣöö ciɛ mi ca mi ɛn mi dee ji̱ näk ɛn riet ɛ bä raar thokdu. Bi kɔn ɛ pal ɣöö cieŋ ɛ kuän mi jiääk ca ka̱m ɔ bi Kuoth ɔ loc la kuän mi gua̱a̱ kɛn gaat Nuäär diaal kä thiecin. Kä yɛn ni ciöt döör mi cɔal i̱ Nuäär. Ja̱ŋ tekɛ general ti ji̱ IO. Tɛ̈ tekɛ general ti ji̱ IO. Ka̱n kɛ yɛn ca ben yɛn döör mi cɔal i̱ Nuäär kɛ ɣöö kumɛ diɛn ma da̱k kɛ piny kɛ ɣöö kumɛ Nuäärɛ. Ci wut jiäŋ ɛ dee nhɔk cɛ dee mi niɛn kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr. Jɛn kulɛ tekɛ mɛn dee ca̱ŋ ɛ te la rɛw kä Nathɛr. Raw ɛ kumɛ jäŋ mi ci gaatkiɛn thuk ɛ näk rɛw kɛnɛ ciöt kɛnɛ ci kɛn puɔ̱c. Ɛ jɛn ɛ te mɛn dee ca̱ŋ ɛ te rɛw rɛy guic ɛ cɔal i̱ ŋa̱t i̱ Walgak. Rɛw kɛnɛ ci kɛn puɔ̱c. Inɔ bä kä Bentiu gɔmɛn ɛ nɛn cieŋ ɛ te luɔl ɛ wut ɛ dan ɛ cɔal i̱ ŋa̱t i̱. Wut ɛmɔni wut ɛ dan ɛ Waŋ Gatluak. Ɛ ci kɛn puɔ̱c ni tëë kɛn ɛ näk kɛn cieŋ ɛ dan tëë mi dee di̱t ɛ kɛ lɛ dhɔr Nuääri. Kä jɛn ɛ tëëkɛ commissioner mi a ciöl a rɔ tämɛ ɛ thol ɛ ɣɔ̱k kä köö ba gaat ja̱a̱ni ba kɛ ɣɔ̱ cuɔl. Kä ŋuɔ̱tkɛ nɛɛkiɛn cieŋ ɛ ce̱tkɛ det cuakɛ cuɔ̱ŋ pa̱a̱t in cuakɛ ba̱r cuakɛ nyɔk mi buɔ̱l ɛ kɛ. Ci Nuäär ɛ kɛɛr kɛ raan ɛ la guic ɛn ɛ gua̱a̱ yio̱o̱nidɛ. Ɛn la Kuoth ciɛ lo̱ŋ ɣöö Nuäär jiäk ɛ di̱t i̱ do̱r a guic ti gua̱a̱r di̱t nɛ kɛ wee rɛy rɛy kɛn rɛy Nuäär. Dee duɔth ni Nuäär mi lɔcdi kɛ nhök do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ku Nuäär diaal ɛ la mi̱eth thi̱n i̱ di kɛ wee rɛy tɛ̈käda. Cikɛ ni rɛy do̱r Nuäärɛ. Jɛn i̱ guic yɛn ɛ kä ja̱a̱ŋ ɛ bumkɛ kɛ ko̱m mi ca ji̱ guic yɛn ɣöö guɛ̈ɛ̈l kɛ kɛ bi kɛn näk. Ɛ jɛn i̱ guic yɛn ɛ kä tɛ̈ɛ̈t bumkɛ kɛ mi ca ji̱ guic ɣöö guɛ̈ɛ̈l kɛ bi kɛn näk inɔ kä bär bä bär ciɛ ni ɛ gat nhial thilɛ gat nyieth. Kä ci kɛn ɛ cak gɔ̱r jɛn i̱ kui̱ kɛ kɛ jɛn kuɛ̈ndan. Dee jiön nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw ci lɔc tɛth yɛn ɛ diaal i̱ ben ti män ɛ di biɛl ɣöö jɔk tɔ̱ yɔk. Jiök ni yɛ pal ni kui̱dan gat puɔ̱t gatdan puɔ̱t ka. Ca duëë duec mi diet ɛma kuec luɛth. Kuec cɛ lar ɛ kɛ ɣöö kɛn ɛ tëë kɔn tëë nöŋ riɛk kä South Sudan. Ɛ ɣöö bi na nyiey rɛy wi̱c ɛmɔ lar ɛ kɛn. Puɔ̱t ka̱a̱ŋ mi tëë ci jiɛn gua̱a̱th mɛ thil ram dee ŋa̱c kɔn ŋäc jiɛn yɛ Kuoth Nhial ɛ gua̱a̱th mɔ ɛ jiɛn ɛ bɛ tëk. Ɛ jɛn ɛ la wi̱i̱ kɛ wut ɛmɛ mɛ cual ŋa̱t ɛmɛ bi in diaal käny raar bi thuk raar käny raar ɛ kuaŋ cuɔr alɛ. Ɛ ɣöö jɛn puɔ̱n ɛ dual kɛ Makuei Luɛth kɛ ɣöö cɛ jiök ŋuɛ̈tdan Makuei Luɛth i̱ ji̱n ɛ ji̱n ŋa guic ɛ riet tëë kɔn mi wä pa̱kɛ cɛ dhɔr ciɛ mani cɛ näk kä cɛ däk riet ɛ cɛ la̱r Makuei Luɛth kä cɛ luɔc guäth dee tetdä Makuei Luɛth ëëdan. Riet ɛ ca yɛ kuɛth jɛ Makuei Luɛth cɛ jiön ɣöö Nuääri ce̱tkɛ nikɛ dɔ̱ dɛɛl mi kuɔk tek dɛɛl rɔ̱diɛn jɛ meni ɣöö yɔp bä nhɔk jɛn ta̱a̱ te jɛn rɔl Nuäärä la puɔ̱nyɛ kɛ jɛn rɔl Nuäärä mi col wulɛ kui̱ ja̱a̱ni. Ɛn tiɛ mi cä lo̱k kä Nuäär mi ce̱tkɛ ŋä ɛ cä lo̱k kä Riɛk Macar kɛnɛ nɛɛkɛ diaal dee nyuth dhɔr gua̱a̱r dan kä ji̱ ŋmer. Dee nyuth dhɔr ramadan kä ji̱ ŋmer kä ŋa̱c jɛ cä ni li̱w. Rɛy tiɛ kɔn in rɛy ka pur rɛy pur. Cäŋ ni kɛn jɛ rɔl te ma la män kiɛn gaat ti̱n mɔ te kä Kenya. Kä te kui̱ kumɛ la te kiɛl ɛn a gak kɛ ko̱o̱th thilɛ yio̱w. Cak a gak ɛ te mɛni. Ɛn ni ɛ Kuoth ciök ni ciɛ mari yɛ puɔth ɛ duno mi ji̱ ram pay ben pal ni kui̱ gatdan puɔt ka̱a̱ŋ. Gat kɔn da̱ŋ bärɔw diaal mɛ gua̱nan ni gat Macar pal ni kui̱dɛ. Wee tekɛ gua̱ndan guic kɛ Kuɔth. Duno nɛy ti ciöt rial kä pi̱i̱ ɣöö bikɛ kum ni mɛ bi kɛn ɛ däk ŋäcni ciötkiɛn ni kɛl kɛl yɛn ni ma muɔl diaal ŋa̱c ciötkiɛn. Ciö kuecikɛ. Ci dee tɛ̈th luɔc mëë dee luɔc gaat Pangak. Dee luɔc gaat Ji̱käny. Dee luɔc gaat Lɔw Nuäär tin ci lia̱a̱ mɛ cuël ɛlɔ̱ŋ thuk tieni kɔ da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti̱ni. Lia̱a̱ cuël ɛlɔ̱ŋ thuk tieni kɔ da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti̱ni. Ni ɛ dhɔran kä Bentiu ɛ ti mɛ thilɛ mi a thi̱n. La ni ɛ kɔn ji̱ a yo̱o̱ baŋ thilɛ ko̱r mi tɛɛr kɛ thi̱n. Kä cikɛ na bi lo̱k gua̱a̱r nani ko̱r cuɛ thi̱n. Duundɛ nhɔakä jɛ lɔ̱ŋ ram bi kac kulɔ kac jɔ cäŋ kɛl kɛ buɔ̱m Kuɔth gua̱a̱ ŋäc Kuoth ni. Inɛ mɛ iɛ duŋdä bi la̱r mëë kä la̱t mëëdan mi ka̱n la̱t inɛ diaal bä la video bä bä lat. Ilat wundan ɛ thilɛ yiëë dual kä raan kɛ yiëë kɛ däk raan yiëë kɛ däk Kuoth. Ciɛ teni kun ya̱a̱n kɛ yiëë pëël. Ca kun diaal i̱ ji̱ jiäk pɛn i̱ dee run i̱ cɛ lat kä Baibul ɛn ɣöö nɛy diaal dɛr kɔak kui̱n ɛn kɔ̱kiɛn kä Baibul di Dee-bid ciök kä 7 kuɔl a ri ni wäl dhiecdiɛn. Nɛy diaal dɛr kɔak kui̱n ɛn kɔ̱kiɛn pɛn rɛy kɔ̱ŋni kɛn ɛ tɛt bia pɛn i̱ thi̱n ɛ bia ro̱ŋ ni thi̱n. Jɛn ji̱ ciet i̱ diaal i̱ yɛ ji̱ ɣöö bi dhɔn wä dee bia pɛn i̱ thi̱n rɛy kɔ̱ŋ tɔ̱ bia ro̱ŋ ni thi̱n. Ram mi nyier ɛ bɛ ŋua̱ŋ bɛ nhɔk ni ŋän kɛ lɛpdɛ nɛmɛni. Thilɛ mi göörä kä raan. Tɛth ni lɔcdɛ kɛ jɛ rɔl kä dee cuŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Tɛth lɔcdɛ politician kä dee cuŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Tɛth lɔcdɛ kɛ nya bur jiɔt kɛ liw cuŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Mi a buɔ̱r jiɔam mi gua̱c kɛ Nuɛri dhɔl ɛ kɔn i̱ ben ɛ mɛ kɛn i̱ cɔal ɛ tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi nɛ ci ni ɛ ko̱r mɛ a dee tɛr cikɛ gaat kä cin ɛ go̱r dhɔl kɔn. Nhɔakä ni gat mi cuŋ kɛɛl kɛ do̱rä bä rɔ cɔl i̱ do̱r Nuɛrä. Jɛn ram mi go̱o̱rä. Kɛ ɣöö ja̱ŋ kɔn rɔ dee kuɔ̱kä kɛn kɛn kɔn wɛr kɛn cäŋ däär. Jɛn i̱ guic kɛn ca di ca lat cäŋ dan tëë duɔ̱m i̱ thuk kɛn kɔn. Kɛ duɔ̱p Jubɛ gua̱a̱mä ni mi ken gat i̱ cu biɛ ŋa̱c wec kɛn näk. I̱ col nɛy nɛ kɔn pek nɛy ni kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär ŋui̱ kɔn pek kɛ ciöt mi cɔal i̱ ja̱ŋ nɔ. Ɛ ci dee gua̱n nyamda la kɔn ɣɔr ki inɛ kiɛn ko̱r pɛl a wee cikɛ lɔ gua̱a̱k ko̱r yɛ kɛn nɛy dee kɔn nhɔk. Ku ram mi te raan gua̱a̱k ko̱r a nak kɛ kɛɛl kɛ raan kɛɛl. Kɛn dee bä lat ɛ gua̱a̱mä ni. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ ko̱ ci wecdan mɔ ci luny tetdä dan nya bo̱r jiök in gua̱a̱. Gaa lɔw Nuäär. Cä la la̱t kɛ ti̱ni kɛ ɣöö wun mi cual i̱ Kuɔl Manyaŋ cä nhök bi lɔcdan tɛth kɔn Nuäär kɛn Makuei Luɛth. Kɛ jɛn wi̱c jur mi jiäk ɛnan. Duŋni ɣöö bia ŋa̱c gɔaa yɛn gaat di̱t i̱ ca ciötkun lat ti yɛn kɛ ciö muɔɔrikun. Kuoth Salva Kiir bɛ thuɔ̱k bi kuäär mal i̱ ben. Ti diaal lät yɛn ɣän ɛ ti nɛ pa̱t wec rɛy tɛk ɛ da ci nɛ pa̱t wec. Tiɛt yɛ da̱k ɛmɛn mɛ kua 2013 thil gat inɛ cɔl da̱k ɛ jɛ thilɛ yɛ. Ku guɛɛcdä mɛ cä yuɔr kɛ kui̱ Salva Kiir cä ya̱ŋ dɔɔr. Bä yuɔr kä kumä dɔ̱diɛn. Cä ya̱ŋ dɔɔr ɛ ya̱ŋ dɔɔr. Cä dee mi rɔm kɛ te ni mɛt cä dee lat. Cäŋɛ dan ɛ yuɔn ɛ kä Adith mɛ a lat ɛ Adith mi dan ɛ Adith mɛ dan ɛ tuɔk ɛ jɛn ɛ ta̱a̱ thi̱n jɛn ram mɛ lat di̱t ɛ kiit. Tɛl ɔ di ko̱ ci nɛy ti kɛ kumä. Mi cɛ rɔ bä luɔc thok duëë Nuɛri walɛ nak kɛ Nuɛri cä duŋdä yuak ni dɔɔr ya yaŋ ni dɔɔr. Kuoth Nhial puɔth yɛ gaat kä ci lɔcdä tɛth.